aziya hoóir no nombór biyár hotá. Ei biyá zura gatá óiye aziya prai 4 mac. Thiañ no tákibor zoriyai lamai di nofarér zerfore maye. Itarár fokkóttun ei samanagin fai becá-becí kúci óiye. Ar zerfuaré biyá di faribó bóli hoiyé maiyafuar maye. Aññí bicí hosto zer hoibár loi biyá di nofarí, 4 mac foijjonti zura gañtó ói añár zerfua biyá di nofarí. Aijja tákkal baade kúb hosto goríyoré hotágan faiyí. Aññí gorib maincóre dedde nilam, bicí cúkuriya, bicí dua goillám. Aññí bicí kúci óiyi. E zinísgin añáre modot goijjé de yían. E zinísgin diyóre añár zerfuaré bicí kúci gorí biyá di faidde yían aññí aró dua goijjé. Al Arafat Foundation uggúa orajnoitik edde honó laf sára ham goré de foundation. Manúicor koillani odde cáhaijjo modotor ekkán fotistán. Cúdu maiyafuar maye noó, yáttu náre kúci óiye tarár góror dhahór edde blokor maziye. Blokor maziye toi bicí gorib, bicí gorib ebbe nái. Toi malamallín diyé de, cúkuriya, zerfua biyá di faribó, bicí, bicí kúci óiye. Toi Toi becá-becí cúkuriya zanar Al Arafat Foundationor sodosyo ókkole. Aijja añárar biyár nombor óilde 9 nombor biyá yián. Añárar ze báiyain gine añárar zakat fandor mazé thiañ, ózon thiañ diyon, zakator thiañ. Onorár thiañ loiyóre añára aijja uggúa gorib uggúa maiyafuaré biyá dit farir. Allaye onoráre Jannatul Ferdosor mazé zaga dahil gorouk. Añára Al Arafat Foundationor fokkóttu onoráre bicí bicí cúkuriya. Erimma sóhi foramoccó di ar modot goríyoré facé tákibolla ahóbban zanar e foundationor. Allah onorá ebong añáráre eksáte ham goríbolla toufik dan gorouk.